¿Qué harías si tu deseo de evitar el trabajo duro te pone en riesgo? En la vasta sabana africana, un joven elefante llamado Cassie siempre buscaba atajos para evitar el trabajo duro. Un día, descubrió un campo lleno de hierba fresca y jugosa. Sin pensarlo, comenzó a comer sin parar, ignorando las advertencias de sus amigos sobre posibles trampas. A mitad de su festín, quedó atrapado en una red oculta. Mientras luchaba por liberarse, recordó las palabras de su madre: lo fácil a veces trae consecuencias difíciles. Reflexionando, prometió ser más prudente en el futuro. Apóyame y suscríbete al canal para más historias inspiradoras. Finalmente, sus amigos lo rescataron. Cassie aprendió que el esfuerzo y la cautela son esenciales para una vida segura. Si te gustó esta historia, dale like y suscríbete.